Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawr gaq haw ma lor, Miqyaer nawr gaq-eu tiqjawr-ir nawr maqbyaer dzaer-a. Nawr mr laer saqlaeq ngaejawr, Miqyaer nawr gaq luf mae. Teumirnae aqyawf aerdawr narhaq sher. Nawr gaq haw ma lor, Miqyaer nawr gaq-eu tiqjawr-ir nawr maqbyaer dzaer-a. Nawr mr laer saqlaeq ngaejawr, Miqyaer nawr gaq luf mae. Teumirnae aqyawf aerdawr narhaq sher. Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Ngar nawr sar ma, yawqma-aer gaq-eu cawq-or, nawq gaq-eu gharduq laqkhaq caer par maqmuiq dzaeq taqpar mr. Aqda Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Ngar nawr sar ma, yawqma-aer gaq-eu cawq-or, nawq gaq-eu gharduq laqkhaq caer par maqmuiq dzaeq taqpar mr. Aqda Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghanr-eu garkawv dawqjm artaef lof-aer dur-eu ngaq taef jav nga laer maeqnaeq ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf haw ma. Tiqjeq-aq, sheuqghanr-eu ardeuv artiv heu-euq lafkhoer ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Sheuqmaeq naeq-eu sheuqghanr-eu ghaq yawqjeq navluf yawqtiv navluf jawryaq bisiq bimawr-awr, ngar mr gar nawr haw laer ya aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, sheuqghanr naeq-eu heutiv-anr myaqmyaq ni maeqyaq mr-eu kawv jawryaq aqlaf bi toeqciv-awr, kharngeur-eu deuq bi cawba-awq. Aqjeq mirnae heulof-aer aqjeq ghae-eu yamr-eu nga laer bisiq-awr, ngar mr gar nawr cawba-awq laer ya aernaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, sheuqjawr bijawr-eu jawryaq mr gar maeqyaq cawba-awr, maqjanr tsaqnya gar maeqnaeq-awq. Janrnya nar-aq, ghaq bif-awq. Teulof-aer janrnaeq nar, jawryaq deuq heutiv-anr ghaq ya-awr, laqkhaq caer-eu mirnae, maeqhu paw mrlef mawf-eu mae. Ghaq bif-awr bimr jawr-eu lafkhoer, maeqyaq ghaq nawr mr gar ngar cawba ma laer ya aernaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu aryamq yabif-eu mae. Jawryaq pyaeq-awr ghaq bif-awr, aqyawf taef-aer bimr-eu khawf, ardzaeq-aer maqsaq-ar. Aerkhawf, kur nar cawba nyani dawqpae jawrnaeq-awr, mrjir-euq gar laqkhaq caw caer naeq-awq. Tser mr-awr lavmuiq davnaeq ni nawr mr gar ngar haw ma laer maeqyaq ghaq ya aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, sheuqghanr ir-eu, sheuqghanr-eu tsawrhaq yawqha-euq gar yawmuiq-aer mr-euq nar, aqyawf nae sheuqghanr-euq khoerghaq aqcawq-anr par sheuqghanr naeq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq par pyeuflar-eu mae. Aqcawq nae yawqha-anr sheuqghanr naeqlaf-eu lof-aer, yawqha khawf aqcawq-anr par sheuqghanr-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq nae nawmaf-anr yawf ngaef-aer bif-eu lof-aer, nawmaf khawf aqcawq-anr yawf ngaef-aer bif-awq laer aernaeq-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jawryaq ghaq maeqyaq par pyeuflar-awr, aqcawq-anr sheuqghanr-eu aryamq keuvlar-eu mirnae, nawr aqcawq-anr sheuqghanr ir-awq laer maeqyaq ghaq ya aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr sheuqghanr-eu gharduq ardanq aqjox-aer bae-eu tsaq-eu nga. Aqcawq-anr sheuqghanr-eu nuima urlarni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Nawr sheuqghanr mawf-eu tsawrhaq khawdov-awr tserdov-awq. Tiqkawv lof-aer tanqjoer-awr noeqtmq-eu jeq jacawq-awr, tiqkawv lof-aer arpyar daq-awr ghovshaw nyani, tiq ghaq tirghaq sheuqghanr-eu garkawv janaeq-awq. Mrpyeuf nyani daefzir anaeq-awr dawqcoer-eu jeq bijav-awq. Aqmyan keuvni armyav pov joer-eu laer tiqkawv lof-aer aercaev-awq. Arpyar daq-awr bawqtov tov-awr laeqhmq-awr nae mr-awq. Yawdaef daef gar taf-eu jeq ja ur ja sawr-awr ya-euq jeq bi zmq mir-awq. Maqmyanr kaq-anr mrluf-eu aqjox-aer pyeufluf nga laer tser mr-awq. Aqyawfmaf sheuqghanr-eu tsawrhaq povmawr naeq-awq. Aqyawfmaf aqcawq-anr sheuqghanr ir ni ghaq bif-awr bimr-awq. Miqdzaq dofluf-eu cirkanq tiqkanq yawqha-euq miqdzaq aqcawq-anr keuqdof ir ngae, tiqjeq-iq maqsmq ir-eu uqtaf, yawbya nyiq myav parbya dzaeqlar-eu mae. Khoerlof-aer durni, sheuqghanr-eu tsawrhaq khawf, aqcawq yawqha-anr sheuqghanr-eu lof-aer, tiq ghaq-anr tiq ghaq sheuqghanr ir nar, tiqpov tiq ghaq taef-aer dawvlanq-eu maqngeur-eu bymr dav-eu jeq pyeuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 15, yawhuiq 15 yawnyir 15 lafkhoer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Aqkar nar, ngar nawmaf-anr yaqkhav laer maqpar kur ma. Aqjeq mirnae aernar, yawsanr aqjeq mrluf-eu nga laer yaqkhav maqsiq-a. Ngar nawmaf-anr cawq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq Da ngaq-anr kharaer naeqlaf-eu deuq, ngar nawmaf-anr aernaeq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghanr-eu tsawrhaq-anr bif-eu lafsawq tiq tiqjeq-aq, mawrlar paq-aer arbar bofmawr naeq-awq. Tsawrhaqzaq-euq gharduq dawq nae navmaqtser arbar nae maeq-eu-aq, ghovshaw nya dzaeq-eu mae. Arbar ciqcaev-eu jeq, yawjeq majeq garkawv-anr nae maeqnaeq nar-aq, noeqtaq nya dzaeq-eu mae. Sheuqghanr-eu tsawrhaq yawqha sheuqghanr luf-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq ngae, mawrlar-eu arbar deuq ymq nya nar ymq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, nyaeftaeq-eu lafnaq lavtsof naeq-awq. Yawqghaq navluf yawtsaq yawdawr tiqjeq nav siqnya mae. Aerkhawf, nan-anr nae daefgar ymq ni lafnaq ya lavtsof naeq-eu mae. Lafnaq tsof-eu jeq yur-awr ymq-eu yawawq mae. Khoerlof-aer durni, aqdui maeq-eu jeq yashaq khawf lavawq-awr yur-awr, ymq-ir nya paq-aer aqdui maeq-eu jeq lafnaq lof-aer lavcuf naeq-awq. Smr jeq tiqjeq, can-eu garma toeqmaeq naeq-awq. Aqdui maqir maqlar haw-euq tiqgar nav irmawf larmawf ngae, tiqghaq nav toeqmaeq naeqlaf-eu, sheuqmaeq naeqlaf-eu ghaq maqjawr nar, aqdui aqgar irkeuv larkeuv-awr jawrluf-eu aqdui maqsiq nya-eu uqtaf, aqdui irmawf gar aqjox-aer irkeuv nya-eu. Aerkhawf, yawqha irmawf-eu gar irkeuv nyani maeqnaeq laf-eu ghaq jawr nar, irkeuv nya-eu lof-aer durni, aqdui sheuqghanr-eu tsawrhaq deuq khawf, garma cantsaq nyani sharnoeq-awr laeqhmq-awr, aqyawfmaf-anr can-eu garma ya toeqmaeq naeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, mrnya larni bimr jawq. Aqdui sheuqghanr luf-eu tsawrhaq aqdui maeq gar yagaq-awr yamawr-awr yashar noeq-eu taef-aer maqngeurni yamr haw-eu nar, dzawgeuf-eu jeq aqyawf-euq nuima-anr ga-anr naf-ir dzaeq-eu mae. Mrjawr-eu aryamq lafkhoer mrlaeq-eu lawhawr khawf, teunav nav-aer maqlaeq-ar. Mr-eu jeq-anr haw-awr tsermr ngae, maeqhu paw aqjeq ya lavpar, aqjeq ya lavsav-eu nga laer dzawgeuf-eu jeq khawf dovlar duq pyeuf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq dawqpaeq lav-iq naeq-awq. Aqyawfmaf-anr duqcir lavcoq naeq-awr, dawqpaeq zifdan ni lav-iq naeq-awq. Jawryaq aqyawfmaf-euq dawqpaeq duqpur-euq duqcir zifni, aqyawfmaf-euq nuidur nuilov maqngeur-eu saevdzeuf yawmuiq-anr dawqpaeq lav-iq naeq-awq. Arbawr ka ngae duqcir ngaeq-aer kaqnaq anr ghae nar, arbawr ngaeq-aer gorler nya-awr, ngaeq-aer if nya-eu mae. Kof jeq tiqjeq, yawnya ni aqdanr dawrcoq naeq-awq. Aqyawfmaf-anr garmanr kaq-eu noeqtmq taq-eu gar yawkeuv nyani aqdanr dawrcoq naeq-awq. Yawqhar yawqha Miqyaer-anr ghoe-awr mawrle-eu jeq ya-awr, arpyar daq-awr daefzir noeqtmq-eu jeq javlar-euq khoer-aq, khoerghaq-euq daefzir aqdanr coflar-eu gar dur-eu mae. Khoermirnae, aqyawf maeqhu paw yawganr ghae lef nyani, nuinanq nuiyu taq-awr siqnya paq-aer ghae-eu jeq siqnya larni, kharngeur-eu jeq aqcawq-anr ja narhaq-awr bijaw nya-awq. Sheuqghanr ngae heudeuq mr-awq. Byacaevni daefni cawba naeq-awq. Ghaq bif-awq. Tsermr-awq. Ghawqshaq gaqnaeq-awq. Maeqbawq bif-awq. Aernoeq naeq-awq. Janoeq naeq-awq. Bifnya-eu jeq bifnaeq-awq. Jawrya-euq jeq bi ymq mir-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aqjox-aer sheuqghanr-euq nga. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-euq daefzir lavpar-eu laer bae-euq lof-aer, iqnan mirtsaqzaq ghawqmyani aqyawf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-euq zaqlanr pyeufluf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Aqyawf heulof-aer mrpyeuf ni sanqbof tiqdmq-iq maqbof, sanqbof janrnymr gar mrduq tiqnymr-iq maqtsov-aq, aqyawf tsawrhaq-anr tserdov-awr sheuqghanr naeq sheuqbymr naeq yaf-euq mae. Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr mr maeqnaeq-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mr maeq mrmawr naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, bimr jawr-euq jeq bijav-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, mr-euq gar tsermr-euq mae. Heu oeq jeq Yeqsur zaqlanr deuq-anr mr maeqnaeq yaf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr aqmyanluf dawq ymq-awr nae maeqnaeq-eu mae. Yawjeq majeq dawq-anr nae maeqngae maqghov shaw nya nar, yawmuiq-aer par maeq shaw naeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr sheuqghanr ngae, dawq nae taef-aer maqmaeq-a. Aerkhawf, dawq nae maeqngae lawvjav ni duq yawr ni yawmuiq-aer maeqnaeq-eu mae. Khoerngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq aqyawf jawrgar lar-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 1-anr nae hawq ghae-iq sher. Nuima lafkhoer shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Noeqshaq noeqyanq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr binoeq sharlar taef-a. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirkhanq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr maeq-eu shuf-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf khoerjeq-anr yadzaq yadawr daev taef-a. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq taef-a. Nuima lafkhoer shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr yamawr taef-a. Tsaqler joeler ni mr-eu shar-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu shar-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf mae laer Yeqsur maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq mr maeq mr mawr naeq-eu mae. Yeqsur dawq ymq-awr nae taef-aer maeq-eu lawnmr-aq, aqyawf-euq jeqbir aqdui-anr ghawqmya jeq-aer maqkeuvle nya-eu paq lawr la. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-euq daefzir zaqlanr deuq naeq-aer daefcaw jawrcaw-awr, daefmaeq daefmawr naeq-awr, mr maeq mr mawr naeq-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. 10naf gaq ngae, tiqmyav mawr-euq gar maqdur. 10myav mawr-euq-aq, tiqlaf toeqciv-euq gar maqdur-a laer jav mae. Teugar durni, heulof-aer janr-eu dawq nae maeq-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae laer siqnya-awr maeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 15, yawhuiq 13 yawnyir 15 lafkhoer hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf mrni nawmaf bi dzawgeuf-eu laer ngar mr maeqnaeq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq mrdzaw-eu jeq bijav-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr dawq nae maeqghaq-awr mr maeq mr mawr naeq-eu nar, yawkawr-aer bimr dzaw ir-eu laer pyaeq-awr bimr ir-eu laer maqtaeq ni, aqya ya-aer awrlawv lawv-aer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bi dzaw nya mawf-eu jeq-anr bi toeqciv-awr bimr dzaw haw-euq mae. 10naf gaq ngae, tiqmyav mawr-euq gar maqdur. 10myav mawr ngae, tiqlaf toeqciv keuv haw-euq gar maqdur-a. Teumirnae Yeqsur zaqlanr deuq-anr nyaef dzaw, mr dzaw, sawr dzaw naeq ghaq-awr nae hawr-eu bimr dzaw ir-eu laer baoq bif-awr pyaeqghae-euq mae. Khoerngae, aqyawf ghaqkhaer 12 ghaq-anr kur-awr, nyiq ghaq tiqpaw nyiq ghaq tiqpaw laer bi ir-euq mae. Nar-eu tsawrhaq deuq-anr lavtaq nyani, naef yawjawf deuq-anr ghaqler ni, Yeqsur aqyawfmaf-anr baoq bif-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf gawqyoeq maqngeur nar, tiqjeq-iq taq yur ghae. Paertanr khawf taqsaf, kaqmur khawf taq yur ghae. Jofpaf-anr pyur khawf taq dawv anr ghae. Saeqnawv nawq-awr paerkhanq tiq kanr taef-aer dm ghae laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-awr dawq bif-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf khar irkeuv gar nawmaf nymr tiq nymr-anr davler nar, ghoflar ngae keuvni nymr khoer nymr-anr taef-aer jawr-awq. Aqgeu gar jawr-eu tsawrhaq maqkaq, nawmaf-anr maqha-awr, nawmaf-euq dawq maqnarhaq nar, nawmaf ghofdov ir ngae, aqyawfmaf-euq yawlaeq yawca bidov larni, aqkuir paeqyaq uqmov-euq khaqlaer sawvhar yaf-awq laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr khaer-eu lof-aer, zaqlanr deuq nyiq ghaq tiqpaw nyiq ghaq tiqpaw laer bi ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bimaeq ir-euq mae. Aqyawfmaf khar irkeuv gar jawr-eu tsawrhaq deuq-anr, yawqha-euq iqbax noeqpov noeqpar-awq laer dawqmaeq maeq-awr nae, naef ur-eu deuq-anr khawf naef taedov naeq-awr, nar-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavtaq naeq-eu mae. Yeqsur nae baoq bif-eu mirnae, naef ur-eu deuq-anr khawf naef taedov naeq nya-awr, nar-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavtaq naeq nya-euq mae. Yeqsur jawr ngae, zaqlanr deuq nyalar bymrlar nyani sheuqghanr naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq mr-euq gar-anr tser mr-eu jeq mae. Narkhan nanrghof ghof khaw-awr dzawgeuf-eu jeq maqhaw dov nya nar, puq khaw mawr haw-euq khoer-aq, yawf ngaef mae. Yeqsur nae mr-euq jeq-anr hawkhof ghae haw-awr, zaqlanr dzawgeuf-eu jeq hawdov ni maeqnaeq yaf-eu mae. Zaqlanr 70 ghaq khawf, guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awr ghoflar ngae, laqkhaq caw caer naeq-awr dzawgeuf-eu jeq khawf toeqmaeq naeq-eu mae. Yeqsur aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf naeq-anr ghaqler nya-euq mirnae taef-aer laqkhaq taq caer. Mq khoertav-anr nawmaf-euq tsawrmyanr bofanr taq-eu gar laqkhaq caer-awq laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Maqbae minav-aer jawrluf-a, Aqda Miqyaer. Maqjav minav-aer daefluf-a, Yeqsur Kali mae. Aqmyanluf jawr nae bosav lar-eu Miqyaer-or, ngaqma yawqghaq nav, nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Maqbae minav-aer jawrluf-a, Aqda Miqyaer. Maqjav minav-aer daefluf-a, Yeqsur Kali mae. Aqmyanluf jawr nae bosav lar-eu Miqyaer-or, ngaqma yawqghaq nav, nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaqma yawqghaq nav, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, iqyawf taef pyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmawr, aqdui daefluf-eu yamawr nuisar or jeq, yawqha dui-anr bi laf mae. Ngaqma yawqghaq nav, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, iqyawf taef pyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmawr, aqdui daefluf-eu yamawr nuisar or jeq, yawqha dui-anr bi laf mae. Ngaqma yawqghaq nav, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, iqyawf taef pyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmawr, aqdui daefluf-eu yamawr nuisar or jeq, yawqha dui-anr bi laf mae. Miqyaer-or, guiqlanq zawr-aer huiqnya. Mrdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jir coer nya. Ngaq-euq zir khoertav byan khaqluf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq ciqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq bidar. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mrjaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byan khaqluf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq ciqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.